Molweni babukeli bexhosa predictors. Namhlanje ngiza kupredictela only 5 games. I-US Salernitana idlala ne-Inter Milan zezase-Italy, yithi inqaku lizaba khona kula game. I-US Lis ne-Napoli, yithi iNapoli izawina, inika straight win iNapoli. Ugqithe uye i-AC Milan idlala ne-Empoli, yithi inqaku lizaba khona. I-SuperSport idlala ne-TS Gallas, kula match yithi inqaku lizaba khona. I-Sevilla FC idlala ne-Celta Vigo zezase-Spain, yithi pha kula game still inqaku lizaba khona the whole match. Dr. Klaas lona his quick prediction for uLwesihlanu zigame zanamhlanje. Thank you very much.